Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman di channel Kecakela Sembako. Apa kabar teman-temanku sekalian? Semoga kita selalu disehatkan dan dimudahkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, untuk video kali ini teman-teman saya akan coba bahas tentang di mana sih sebenarnya saya kulakan jajanan dan snack. Seperti pada video saya yang sebelumnya, banyak teman-teman subscriber saya yang bertanya kira-kira saya kulakan barang-barangnya di mana. Nah, untuk jajanan dan snack sendiri teman-teman, saya itu kulakannya di semua tempat ya, bukan cuma di agen-agen distributor, saya juga kulakan di sales-sales yang masuk yang datang ke toko Kecakela Sembako. Ada kalanya juga saya kulakan itu di pasar-pasar tradisional ya teman-teman. Jadi ini yang datang ini sales dari Manado, dari kota Manado. Jadi ini distributor snack terbesar di kota Manado. Mereka datang ke toko Kecakela seminggu sekali ya teman-teman. Dan saya suka order ke mereka karena jajanan atau snack mereka setiap bulan itu berganti-ganti, berbeda-beda, jadi tidak monoton satu macam saja. Jadi kalau saran saya untuk para pemula yang mau jajanan atau kulakan-kulakan snack-snack atau jajanan untuk anak-anak itu, saran saya untuk teman-teman jangan hanya terpaku di satu distributor saja. Kita harus rajin mencari stok snack, terutama snack-snack yang ada mainan-mainannya, itu sangat laku sekali. Dan kita jangan hanya terpaku di satu distributor atau satu agen grosir saja teman-teman. Kadang-kadang kita juga harus keliling-keliling pasar tradisional untuk kulakan. Nah, kemudian juga teman-teman, kita harus sering gonta-ganti, kita pilih-pilih snack-snack atau jajanan apa yang disukai oleh anak-anak, terutama yang anak-anak yang di sekitar toko kita. Nah teman-teman, ini yang saya order untuk bulan ini cuman sedikit saja, jangan diorder banyak-banyak ya teman-teman. Satu macam itu satu pak saja, karena bulan depannya akan berganti dengan model yang baru lagi. Jadi saran saya untuk teman-teman pemula, jangan terlalu banyak stok snacknya, cukup satu macam itu, satu lusin atau satu pak saja ya teman-teman, seperti ini ya. Nanti juga akan datang agen atau distributor yang lain, kita sudah bertumpuk pada satu agen atau distributor yang datang. Jadi setiap jajanan atau snack itu kita ambil masing-masing satu atau dua pak saja, jangan terlalu banyak ya teman-teman. Untuk total belanja saya hari ini hanya sekitar 400-an ribu saja, 400 ribu lebih. Dan itu juga dia datang sebulan sekali ya teman-teman. Ada juga yang datangnya seminggu sekali, ada juga yang datang 2 minggu sekali. Jadi teman-teman, untuk jajanan dan snack itu kita harus pintar-pintar bagaimana caranya kita memilah-milah jajanan dan snack yang kita belanja untuk persediaan toko dan warung kita ya. Jangan sampai teman-teman kita hanya terpaku di satu jajanan atau snack saja. Misalnya kita hanya ready banyak di biskuit atau wafer-waferan, kita tidak ready di jajanan atau snack yang ada mainannya. Kemudian kita juga hanya ready di coklat-coklat, tidak ready di yang gurih-gurih atau yang garam-garam itu. Jadi teman-teman, saran saya seperti itu ya, jangan terlalu banyak di order saja, cukup 1 sampai 2 pak, karena kita tidak tahu teman-teman snack ini akan laku atau disukai anak-anak atau tidak. Jangan sampai kita sudah order terlalu banyak, kemudian minggu depannya lagi ada model baru yang datang, kita sudah tidak bisa order lagi karena yang bulan lalu belum selesai atau belum laku ya teman-teman. Kadang-kadang juga snack itu kalau sudah terlalu lama tidak laku atau tidak berputar teman-teman, itu akan sering dikerumuni semut, kemudian mainannya juga itu akan rusak. Jadi kalau saran saya, kita jangan order terlalu banyak ya. Kalau misalnya sudah terlanjur order terlalu banyak, kita jual saja per grosir atau kita jual saja secara per pak supaya lakunya cepat ya teman-teman. Dan kalau misalnya
snack-snack yang kayak dari Mayora, dari Nabati, atau snack-snack yang dari distributor-distributor besar itu, kita lebih bagus ordernya per karton ya teman-teman, karena saya jualnya eceran bukan grosir. Saya ordernya per karton supaya untungnya bisa lebih banyak. Kalau kita ordernya hanya per pak saja itu untungnya kecil sekali ya teman-teman. Untungnya kecil dan resikonya besar. Resiko bisa barangnya rusak atau digerogoti semut. Seperti itu ya teman-teman. Jadi untuk teman-teman pemula sangat penting sekali untuk memilih dan memilah snack atau jajanan yang akan dijual di toko kita. Jangan sembarangan, apalagi teman-teman yang hanya punya modal sedikit. Oke teman-teman, cukup sekian dulu video saya untuk kali ini. Semoga dapat bermanfaat bagi teman-teman semua, terutama teman-teman sesama pejuang sembako. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada teman-teman yang sudah setia untuk subscribe channel saya ini. Tetap subscribe channel Kecakila Sembako agar saya lebih semangat lagi untuk memberikan motivasi, dukungan, dan saran buat teman-teman sesama pejuang sembako. Kita berjumpa lagi di video saya selanjutnya. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.